Adorang somarsaur hita dohot hata di debata jimuluma hita martangyang. Damai ni debata na sumurung sian saluhuk na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma di hita. Di dia pehita maringana di bagasan tikion asin roha di debatama nasemadongani hita saluhukna. Donga sapor siaon di bagasan Tuhata Yesus. Hata ni debata nagabe turpuk jamita di tikion. Tarsurak do di Markus 10 tolu ayat sada saha rodiai walu. Sonoma didok. Laho tumadikon bagas joroi ninna sahalak sisian nama maddo ibana. Bereng ma guru nami. Uli niak kebetuon dohok tongam niak jebuon. Alai ninna Yesus mamaddo ibana. Di ida hodo jabu akan debulunon. Dang pasobuon nanggo dua batu martidi-tidi naso gargaronna. Dungi ujuhuddu libana di dulu jetun. Todokon joroi. Pulik ma disukun si Petrus, Jakobus, Johannes dohot Andreas ibana. Babua matuhami. Adigam masai. Jala dia matadana. Babua nasonggok ma saluhuknai. Jala dihatahu Yesus matu nasida songonon. Jaga mahamu. Sotung diluluho kalakam. Ailad donarosuguk manuluk guarhu akan namadok. Audoi. Gabe torok ma lilu bahenon nasida. Asa mulu dibige hamu barita niak kahamu suon. Prodigaor nina mermusu. Una kamu tarsonggot. Daktar baen somasa akai. Alai dangi dope ujungna. Aina hehe do suguk bangso maraloho bangso. Harajaon maralohon harajaon. Masa manang lalo merluat-luat. Masa manang haleon. Permulaan ni pabbebion na dohi. Ido sahana. Donga sapor siaon di bagasan Tuhata Yesus. Di bidang pembangunan. Ketika kita melihat ada bangunan-bangunan megah yang terbuat dari material-material yang bagus, juga konstruksi bangunan yang terlihat kokoh, maka hal itu tentulah mengundang rasa kagum, takjub bagi setiap orang yang menyaksikannya. Misalnya gedung-gedung bangunan zaman dulu hingga dijadikan sebagai destinasi wisata sejarah. Juga bangunan-bangunan di zaman modern seperti gedung-gedung pencakar langit yang ada di kota-kota besar. Termasuk juga jembatan-jembatan dengan konstruksi baja, bahkan jalan-jalan tol layang. Semuanya itu tentulah mengundang rasa takjub, kagum bagi setiap orang yang menyaksikannya. Tapi jangan lupa, seiring dengan perjalanan waktu, itu semua pasti ada batasnya. Donga sapor siaon di bagasa Tuhan Yesus, diturpukope di pabotohodo, kekaguman niak kasisian ni Tuhan Yesus, uju marnida haulion, manang kemegahan ni bangunan bagas joro, na adong di Jerusalem. Dohot tongam niak kajabu na dihumalyangna. Laos dihatahon sahalak sian sisianido itu Yesus, ujurap na sida mardalan, lahom menadikon bagas joroi. Totu hirimdo rohani sisiani, na dohok do Yesus mengagumi haulion niak kabangunani. Hapedak songoni. Alai didok Yesus do mengalusi sisianai. Di ida hodo jabu akan nebulunon. Dak pasobuon nanggo dua batu martidi-tidi naso gargaronna. Tidak satu batu pun akan dibiarkan terletak di atas batu yang lain. Semuanya akan diruntuhkan. Lapatanna disurirakon Yesus do pabua ditikina magargar manang hancur do muse. Haulion di bagas joroi dohot akajabu na dihumalyangna. Atik pe songoni to guna dohot megah nyaka bangunani
di zamani. Ubege hatani Jesusi penasaran duaka sisiani. Sialanima uju hudul Tuhan Yesus di dolok jetun madopakon bagas joro na di Jerusalem. Gabe diuji nasida ma manukut tu Yesus taringot tu kehancuran ni bagas joroi. Adigam may masa jala ahama tadda ni namagargar muse akka bangunan naulii. Nian dang jepak kita alus ni Yesus diturpukon taringot tu adigam ma hama masa ni kehancurani. Dang apala pertikiani narumikko di rohani Yesus. Nalaboton nyaka sisianne. Alai mengikutun sejarah diraju miaka padi bisuk do pabua sitong do masa nahina tahun ni Yesusi. Sekitar tahun 70 Masehi ya do magargar huta Jerusalem do bagas jorona ulii. Ima di peristiwa pembantaian ni kekaisaran Romawi tuak kahalak Yahudi na niuluhon ni Jenderal Titus. Siala memberontak halak Yahudi dopak kekaisaran Romawi ujui. Jala mengihutto na kapan dibisuk martudu-tudu do peristiwa kehancurani tu panurirangion ni Yesus diturpukon. Uju tidok dang pasobuon nanggo dua batu martidi-tidi naso gargaronna. Alai asing ni peristiwa i nabui dotong padohan ni Yesusi martudu-tudu tu hasisiga ni Jerusalem dohot portibion secara muse ima diharorona na paduhoni. Artina danga dong namanahan yang gona di portibion ia soholat Tuhani. Donga sabor siaon di bagasan Yesus ati pedang jepak kita naking diturpukon alus ni Yesus taringot tu adigan hama masa ni bagas joroi magargar alai gabe kesempatan do suku-sukunya kasisian nai dibain tu hatta Yesus lahu pajamoton akka sisian nai asa jaga manang waspada nasida unang gabe dililuhon akka parpoda haliluon akka parga gapi muse nasida ala torop do sugut akka namanulu guarni Tuhani laho paliluhon torop jolma. Asa umarga do pajamoton sisiani di rohani Yesus daripada mengadusi taringot tu partikian ni nama gargar muse Jerusalem doh bagas joroi. Jadi manang sadi hari pe magargar haulion ni Jerusalem lumobi bagas joroi alai narumikot naing totong jaga waspada akka sisiani ro disude akka naming hutto Yesus maradupon akka parpoda haliluon narosugut. Dungi molo dibege manang diida akka sisiani pesugut akka barita hamusuon manang porang rodi haguturo ni namar musu unak pola tarsonggot nasida. Jala mangihutton padohan ni Yesus ikom masa do muse akai. Dungi hehedotong sugut akka bangso maraloho bangso harajaon maralohon harajaon. Masa do nang lalo manang gempa merluat-luat. Masa do muse nang haleo potir. Alai dangi dope ujungna. Sude nai permulaan ni pabebion nadoi. Semua itu barulah permulaan penderitaan menjelang zaman baru. Sada singot-singot nama ci arga doi sia Tuhan Yesus asa totong jaga manang waspada akka sisiani. Jala unak pola tarsonggok nasida muse molo masa akka haguturon doh ragam ni akka parukilon di tonga-tonga ni portibion. Ay saluhu nai permulaan ni pabebion na doi di haroro ni Yesus Kristus muse laho pasikopon nasa baga-bagana di harorona na perjului. Atik pedang adong na boto tiki manang sadi harina adigan haroro ni Kristus muse ia soholan di mata ama. Songon na buita ida di Matius 24 ayat 26. Narumik kok di rohani Yesus naik totong jaga waspada unang gabe dililuhon akka parpoda haliluoni ima tonana arga sian Yesus
si parwahonon yak kasisiani termasuk nang tuhita akan porsia di Tuhata Yesus. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhata Yesus, nuaeng dia ma naneng dohonon itu pukot tuhita. Adong dua, na perjulu jaga manang dungo mahita, asa unang lohok rohata, holat tuhaulion na lau salpui. Alai Tuhata ni dibata na manot tongima tapa lohok rohata. Donga sa porsiaon, argado akka bangunan nauli di Portibion. Argado nang akka material na berkualitas, nagabi bahan nya kebangunan. Jala taparsita do akka nasongoni tagan pajongjong sada-sada bangunan. Molulam dengan kualitas ni sada-sada bangunan, jala tugu manang kokoh bangunan ni, totu lam nyaman ma halak na manginganisa. Dungi akka bangunan ife buido mengundang rasa kagum di akka namar nidasa songon na jepak kita di bagasa turpukon. Alai sian percakapan ni Yesus dohok sisiani di bagasa turpukon, jepak kita do parsiajaran na arga. Mulu PHP taida bahkan bui tanik mati ragam ni haulion ni akka pasu-pasu ni dibata di bagasa nguluta naing mata jamoton asa unang gabe lohot di haulion ni Portibio sabing rohata ala ditikina salpudo musei alarang manahan manang manotong isude. Hatan itu Tuhata Yesus di Lukas 12 ayat 24 madok. Aya di si artamuna di sido nang rohamuna. Lapatanna mololohot tu haulion ni Portibio do rohata totu laos inama dirajumi artana. HP ditikina salpudoi. Muluk salpu artanai mana masa uluma gabi madabu tu padilian. Di baheni di pudahu turpukodo asa tunamanotongima tapaloho rohata. Dia mai ima Tuhata ni dibata. Di Matius 24 ayat 25 di do ay lau salpu pesugo langit doho tanoon anggo hataki dang naulu salpu. Lapatanna salpu pesugut ak kahaulion ni Portibion. Jala memang iko salpu do muse ditikina. Alai yang go hata ni debata manotong doi. Jala di hata ni Tuhanido jupang ak kabaga-baga las nyeroha sihirimon nyaka na porsiai muse. Di baheni jaga dungo ikonima nalohot di bagasan rohata. Lapatan na rupaning lohok ma rohatai Tuhata ni debata. Unang gabe lohot tuhaulion ni Portibion. Ay nalaw salpo de. Alay Tuhata di debata ma namanotongi. Tusima tapalohok rohatai. Ay ido artanaw marga di bagasang uluta nagabi ujahan ni haporsyota. Songon hata ni deta di buku nomor 25 ayat 1 di dok. Hatami ali Tuhaku arta no margai. Say paiya di rohaku unang sohutiopi. Molo sobe sitiopan hata nabadiai aha nama haujahan ni haporsyawni. Jadi tagonam mata pake haulio na jupak kita di Portibion laho pahotor rohata di arta na margai ima di hata ni dibata. Napaduahon jaga manang dungo mahita sotung dililuhon ak kaparpoda haliluoni alai marsihohok ma di Tuhani. Donga sa porsyaon di bagasan Yesus sian percakapan ni Yesus dohok sisiani diturpukon dipajamuk doa kasisiani asa jaga manang waspada nasida ala ditikina mangihut laddo hala na manulu guarni Kristus Mesiasi laho paliluhon torok jolma. Pai masa jupang tikina binuhul li Tuhani ima di harorona muse rodo akka parpoda haliluoni madapoton torok halak marupahon biru-biru do idaun nasida alai anggorohana di bagasan tung babia panorodo. Mulu masa pe akka tadda songon nahina tahun di Jesusi masa akka hamusuon bangso maraloho bangso
harajaon maralon harajaon manang marporangi, masa nang lalu manang gempa marluat-luat, masa nang haleo potir, bahkan nabui tabba dope akaragam ni paru kilon sedupa muse, unang pola tersonggot tita disi. Jala ikom masa doi, alai taingot, dangi dope ujungna. Permulaan ni pabebeon na dope. Semuanya itu baru permulaan saja. Seperti sakit yang dialami seorang ibu yang mau melahirkan. Artinya, permulaan ni nahaciti dope. Pai maro las nyeroha merhite parsorang ni dak denaki muse. Ido naidok nanak kaning permulaan ni pabebeon na doi. Sumatusima nang sitagamon ni akana porsiai. Ditikin na binuhun ni Tuhani, ima diharoronay muse. Gabi arilas nyeroha may diaka na marsihohot di bagasat Tuhani. Alay diaka na paliluhon, dohot na ulo dililuhon, gabi arsat nyeroha doi dinguluna. Di bahini manang sadihari pemuse haroron itu hatay, dang tikine narumikok botota. Alay tapar rohahon masih pengot itu hatta Jesusi. Ima asatotong dungo jala jaga hita unang gabe dililuhon akka haliluhon ni portibio kita. Unang gabe dililuhon akka parpoda haliluhon ni. Alay jaga manang dungo mahita marhite na totong marsihoho di bagasat Tuhani. Tudo songo deke na dilauti manguluta. Ati pe mangulu dilaut dekei. Alai dang gabi acim dai ni dekei. Lapatanna dang gabi sarobang dekei tudai ni lauti. Naik songoni manang akana porsiai. Ati pe miad di portibio nguluta. Nagok parpoda haliluon. Alai dang gabi sarobak kita dohot akka na paliluhoni. Molo marsiho tita di bagasat Tuhani. Jala taingok ma dang marisuang ngulu ni akana marsihoho di bagasat Tuhani. Ido nang napinengok ni hata ni Tuhata di sada Korin 5 ayat 50 nama dok. Ope hamu akadongaku nahina holongan. Marsihohot jala so muba-uba mahamu jala lam sumurung matotong di bagasan ulau ni Tuhani. Ay di boto hamudo dang magopo halu jamuna di bagasat Tuhani. Lapatanna ahape masa na taadopi muse di ngulut taon. Termasuk akka ela-ela nina paliluhon. Moludungo jala marsihohot. Manang manahak kita di bagasat Tuhani. Dang gay marisuang ngulut tadisi. Alay tagamot tadu muse akka baga-baga las nyeroha nasian Tuhatay. Di Markus 10 ayat 10 di dok. Alay na manaharo di ujungna ido paluonna. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan dihatam na kubigi hami. Urupi mahami asa totong dungo jala marsihoho di bagasako. Marhite-hite Tuhan Yesus martangyak kami. Amin.